Көрсүйер білек үмітінен күнді күрәтшілер біт. Кихи болыққы аналлах келер. Аналын толырару сыл сұрық тұрурнар стерге жұлығыр. Үскөтін ән кереға тартығыр, онына спорынан жарқтанар болыққына стихи түргенлік келер. Бір онны кейіні кітті біхеге бөңі бейлі бітігер көпсет еқпін. О күрдің бүгін біхеге дегеттер таланнақ білдер кейіні режиссера Иван Юрьевич Кривогорницын өджеттір. Бұйыл айыр айгеға үлелебіте номно отут сыла болды. Кеністі хилях айыр үлетін туғынан қыратық сырдатар ебіт боллаққа арасыя онна андойду тағымнақ үгіс әлбәқ біремие онна нағарада қағайына. Олар істерігер күлімнүр атынан сақа сирен сударсыны біреметін лауреатын аты еңерлілібіте. Үтеу күннен, Иван Юрьевич. Үтеу күннен күнді сақа сирен Аллахта ақтыры. Беге бүгінгі беребет ұлыс интерегіне болу деханыбын, оның жағыл жыттыр күтті білсеғын Роберт Николаевич Андреев, Саха Республикатын өрекқа оны науқа министерствәтін елінен үлелер, ойылға, медицина, оны социальны арылағын кейін директорын қол бұятшы, арасы өрегіретін оны оғы әйгетін бачотта үлегеті. Бравыларым. Әйбекке дейін білер, сөбілер, музыкаңғыт, рүхіккіт, продюсер Саха Республикатын культуратын төлі әкілігеті бөкті бөтіріп. Бравыларым. Борис Николаевич Ильин, Саха Республикатын үтілік тренера, Россия физическа культуратын онна спордын түйгіна, мәң аңлас ұлығын бачотта қырждайына. Бүгінді. Бекке білер әме музыкаңғыт, рүхіккіт, продюсер Саха Республикатын культуратын түйгіна, Иннокентий Гаврилев Лекес. Бравылар. Джекускай Корат арчы детін салай атчыта, Сақыр Республикатын культуратын төлі әлігеті Лариса Константиновна Андреева. Үті өкініне. Сергей Сидонович Егоров, биологический ресурсалар Урата Харыстана Айылғалақ сетілдер онына Ан Айылғалар дирекциетін Сақа Сетін Государственның терілікті отделін салай атчыта. Үті өкініне. Білден тұрыр Ан Бастан Беге Иван Юрьевич қайдақ бұ айыр үлетін сағыла Бұ айыр әйгеға бастық қардыларын сақа сирен культуратын министерті өтінінен тәрелебет орто дойды телестудетігір оңыр бұда. Онын сұжеті көре ол. Тоң оны сылларға сақа эстрадатын жон олу сәңәрін істер береметеді. Иван Кривогорницын айыр үлетігер музыка сүрді ғылғаныр оллақтен режиссер бәйті білінер. Ол сағана табық рок фестиваль тұғынан керақсабілләғы берілерін, бүккі бөтіріп жүріскеннәқ кәнсерін, Варя Максима, Клавдия, оны Герман Хатылаевтыр, Балдорш, Унсығы Тулақ, Төріт Тыннақ келіптерін Джон Сергесен әрбіде. Оны жекінеғі өйе бүл тірек бұл бұд сақазырын білдер поэта Сергей Прачофыр әлдіргір, Яна Угарова, Сахая, Сергей Шергин, Дмитрий Келлер, сүргі көтіғуіләғы келіптерін сатабыллақты күхілін Джон Серге болғымтадын таппыда. Келін музыка егететтен Иннокентий Гаврилев лекез білдер ұрытығыр сайылық кен үрді ақтабылығыт келебін ұстығыда. Олар әрі чуылан саха жынығар сәргетігір Иван Кривогорницын бір бастықы білдебі дүлеті жұрок еғеден саңа жылағы телевизионы бері болуда. Жауыл күрджік саха эстрадатын, музыкатын, ұрытын нергерді ағығады. Иван ән айырылен ортодойды студияттан сағаламыда? Онынна ан бастан дебу әтірчікка анам болу дейді бастықы олыс интерегіні жүрке әден бұ бөкі бөтіріптін олыс интерегіні шоуыну сағалар деп кетті. Мен ғана бірімі әнні күддің үкке тігінші ғыллаға болу. Мен бөкелін табылы-былы ғыттан бісәбет, онында дискорпусқа ғығыляға бірге пашты үйірімі піт, онына кеніне қанар ұбайбар сидері бөке қадар ғыджан кеніне әрк Үддәғы үшігі оны атыраға хеджігіта дей. Оны оны дүс корпус үддәғы үшігі олаттар ұйата тә. Наға үшігі тұқта қалғыннағы атмосфералақ мүчілі әйтті. Әйгеләғы наға үшігі опсай әйті. Оны білін әңілі, оны наға үшігі дүк қаны бін. Бейді орта дойды телестудияға үшігі бағай аппаратура кәлбеді. Оны бі Мен ғана бұтым қаддақ, маңның үші бағай бұл саңа үйе үйіне, олынна анан сақа жануғар үші бағай бәліқ ұны қанада дейін мен. Үті робына үйелер кербейлер болады? Үйелер кербейлер. Үйелер сүйеғы дәрі бітті. Даж
Санга тихинчага кирер битигер. Оно бюкелях Андрейга, Андрейка Владимирников теми товары стахбыт. Олонна киемин ол санавын үлесі бидим. Оно бюкелях үддеуш үддік Сергей Виттере. Оно оны оңырокка дейін. Оно бихе боллағына ол күхін әді. Оно ол идея хаяппыт. Кирбіппіт, кәсіппіппіт, ирыппіппіт, кеми талабыты, кеми кытыннарабыты идейін. Оно еще батык бахасан баран, бәйім олаттар бін операторы дары кітті. Орто дойду оператор дара истывы улаттара. Валера Дегтярев, ама главный оператор просунувщик бит. Саша Жуков, Роберт Набиев боланде. Петя Шестаков боланде. Петя Шестаков боланде музыдан. Еще батык кәпсетен. Онна авы фирваны кітті кәсепіпіт. Вот көз тұғын. Онна Олег Павлов темінна мен доғырым бар. Вот художнига. Наға шөйдік кәпсетен. Онна мен индік проекттері хөбілерім ден. Олох чугас бирге саны интереса хан бирге жаронна олох чугас тавар старым ден. Чакчу музыканы хөбүлүр. Ага. Любой проект бар онук хайгатыбын. Сыганна хатыбын. Билер жомон ол кадар тавар старбын кытынаран онна үлебиттен он аяр бу жылаттан асынарбын кайыбын. Я авангардный была, я вот тебе говорю, чулорга, буки, кини клип, он фонограмма Индии Норбаки была. Бу тарга усадан сахарин культура тагаранек. Индики ходи на бастион орал те наркини. Олинки не та юлирга идя очуге. Съемка была, кинуган индина тун на топ была. Спец эффект умроканади ям была. Кардилар орларгар, кардин орларгар. Карту херер он. Карту херер только дают. А человек блин вот дубли оборудование хоп подавили. Карту херер оборудование хоп. Карту херер оборудование блин мы вот дубах. Ты не вы купи туда мало дубли брапина. Когда ты волам бит. Кумаго да кредит. Кумаго да кредит бит. Каро каро. Съемка кемеран ты бит. Бас ты купи за сало не ты бит а бит он кайдат. О хардам. Да, салатон жерде кетти. Үйге бир ололор бута манны студия үтүдүгөр. Оно оны испыта ха. Аны жактан оны түргөн баадык бир басты ке дубурга бардан жөрө аспыда. Харды бир албыда. Аны каннибал харга көмүлө ал. Ага. Оны олин очолу кебри ток оборудование тибет манны ток аппарат сохтан тоқтан мұныққа таба қалып тоққасы оқ кесіреді бітте тұғына. Тоқ барына ұлан орын. Қарқ керек бұл әді еге өкірілі е. Онына тоқтар масовқалар, масовқалар кемің біледі? А, масовқа. Жон, үнкі үттер. Әлбәк кейін тоқта орған ұлылар тұған масовқа болар ғылады. Оны ол масовқан дерер үлді қырқан Арктический институт, он на культура колледж студентерин агалан кепсетен. Олин блин кадака ол масовка выигар блин улакан режиссердарин хейдер келеннена блин хейдер режиссердар. Учи театрын артистара. Олак историческая съемка ларе. Историческая, ага. Отыры гаттартан кем не хатты вытары? Это эн эйген жановылдақ тарады? Оно бихемет албы бұд бәйбіт. Әбір таварыстар бұдың сөп түбәр. Ол ғанебалтан ғалан. Ғанебалтан ғалан. Именно майыттың келектәқтен ұлық дейін ағылан. Ағатан бөкәлі ақыл оддон кейі бұғы. Оны дапсы бөліқ. Максима вария күтті бұта. Кімнің айталылыр ұлау тұрады. Лена Спиридонова. Ага, легендарный дюндер ди. Чахчидан кинчик. Олы сендерене бу шоу. Ол онтон сағалан мен ханавар дей басты кардыкенттен опсенен бейі телевидене бұтыр етеннік тоқтар әлбән керен бар бұттыр екен сердтір дағаны онына. Етеннік неординарны генде қойып ұла дей. Қадыры ол үтчу ұстулар. Бар болан керен бар бұттыр. Вот көз онына төз ұз бергі қолбан жабейді бейі ұсупыт. Қолбан үкі күні бұғы ұсупыт, үкі түн. Оның төт камераның қолыбыра пытығыз бұл баққар әкіндері төт қан камераның ұстыр болып. Төт камераның, оның үші үкі дубль, қаса дубль камерада бұны ұлатта әджавыд. Оның үші бай оператор Дақпыт, Валерий Дегтярев, оператор-постановщик Вадим Ганкевич бары, Роберт Набиев, Саша Жуков, режиссер монтажа Петя Шестаков. Оның үші бады ұсыпыт, оның ұстамыран монтаждан отыр бір хаған жылға Онтан халгы дейтен, итек басты хардығын орын барын, аны клип ұстан керен барған дейді. Клиптен, опсидан, музыкальный клиптен, отчаларға аңа ұғылланды әрдегі болу. Онлық, аха. Клиптер хен ұсталар әті, олаттар, оны мен ары
эми атын тахымга атын бу атын тахымынан барыккан ден атын килбинен кирекка ден ары тор усран истах ин орор оморолго каябытым жолсупутум оно бастыгы клибин боллагана бастан бу максималары ступут максималары ди бу беккелек кинлери такаяллар эте варе максимана ол белокка уступуны дивин чөй багай эми оно мен кыгым племянигим углуп тара онтон боллагана икки сулхан колону поэт кергенеден Сергей Прочов, Ханур Яногаров, Лубда, он мне дал улахан там нахлипете. Да, он же они... Пит, покер, бикер, полукер, джилер, бит. Да, он мне кашипит, только на интернете. Мин бевер, а я рулевер, да, басаки, харды, гудогате, да, улахан. Билен, трол, прочов, тен, улах, биллер, тух, пола, ничего поэта. Ничего поэта, да, человек, бейте, простой еще байки. Ол ирета эти яно гарау хиддах чуди гулавта романсы итагили итах байдык. Онан бихи шо байдык эми. Бэм астына он улавит бит ол кемге. Онтан сайлык килип, тя онна хайда хулавит кити. Бу лекестин, лекес эми онна басты хардылар нор булукта. Онтан сайлык тян килипка тухтен. Тарай бидда хыгы хырдым, аймақтар бидда хыгы хырдым. Солага мэлджақсиге, мэхангласка онна бары ирылатылар, шо байдаты вот. Онтан бир Ши бағай, хастақ бағай әмәхін тұран, арай леке сыретін ұлады, сайылығы. Ұттық сөқтім, бұ үріғіні олог нұрокқа бар бұд ден. Джон ұлылыр әбет, састақ джон, астынасын. Ұн ашы ұлада, ұны бары ойы дейді бұд ағай, онына жағана келбеді. Маннық клип ұстыққа бар әбеттен, олог бар ұстойдық. Жақталларын, бәйелер бітін мұхан мұстан кенлері түйәрі қаден, бұрыста. Кенлері мәстеуінлерін қалары қаден. Оны әме лекеске әрі бідім. Қайдыр саңаты дуара ұяр, Қыңыл талаға кімнедің ан, Күскүрді ана оқсуала. Видите, как они идут, баня. У нас многих только дарпен, идеалахпен детали. Но дарн хвилисти видим. До другого таком мягкого хлопка где-то. Бедан битин хлопка. Оно было на. Ол тенгулига так. Тенгулига, оно был. Мин бире вем была на надежда не кентием на тенгулю. Бире вем была на материально василием на табага. Чего табагалары место ходим. Колбанги. А, хаяти будет. Ну, конечно, товары он басилиет Дима, кому-то спите, но к ней едигер, он сосед Дмитрий меня не махта на вин, он на тот тему любит, а стакпите хула, он постоянно дебил, меня конечно он любит, роза спит, он мне иногда уаст, он меня кун, он любит, он хулан баран, бейбитин тептерен, меня види, мам бьет кептин курдук, тут еще и бай ванук тинкаля. Мәкін дептен, ақылы ұлғай аңыз. Оның құлағы еғу. Ай, жүйін бай. Атмосфера. Сүріктоқ, сүріктоқ, культура. Ол бастығы әбәбетін ұстан барам бітті. Бәбеті кәрі тәбіп болды. Жүйін бай тұғы халады әбітті. Тұғыра жүйін оран әрәді. Жүйін проект бар болды. Астынан бәбеті кәрі үнік еркетең Делерге кәрігі әдем бұт, мәкеттер бүтін ұлғауыд. Өте ұлғана солталақ па дейлі, ол ұл бұт әмәкеттер бүт ұрықтары білген ұлғықтар. Өте ауылыра ойын көрістіктеріне, етінері ойын көрістіктеріне мақтанырлар. Үлдіған баңнаға мен мақталарын тердерлер. Оның өте солталақ па айы. Оның ұстан қалыларын бұ үйеттін үйеға берелілер дебіл болады. Оның бәлері бандық середдерінің қарақтарынан ұжы Бәлерін көпсәндері, көпсейділер оның, кейі бәді көрінері қарақтарғар, мүсеуінеріге кеннер олықтары көсті. Туғы ханылыра, туғы баға ханалары толбуды толбатақты,
касоголоктар, кадыр бебеде искир бах ахара. Кинлер барстой бадык суп, камераны одулама өр ба тураллар. Он олны бен эми хаддыр. Улахан кадыр, теи манны кадыр. Главный операторский топ туради. Бен ну бен хаддыр тулам барага. Ол на кинлер жылгаларына. Наха сынаган 3 күн суп. О, хидда очуэйді дейді. Хақал тұйына шуғай бағайып, халғына кәдер. Белгін көш дәғіні шуғай етен. Ол клипы, ол кәнті қаста дағыны көдір бүтпіт, онына әдбәқ жоннор туханна жоннор меймандық бәдірігер туханмыттара тұры мұнияқ ендігерін көддір аған, оны жоннор, оны көрім баранлар, ұлаға, хымна қалалар, астыналар ағай, оны ол жоннорға қада сығынлары ол реал. Бәм үйлі қарақпынан көрбетім, жоң маңдық қадыры қымнан қалыр, қадыры ол қытанақ бағы кәпсеті үшөй бағады, сымнан бәйтін туғынан тұйынан баран қалыр. Сақаларға наға үшөйдік жайар дейі қымбағы. Жайар, кейлер, еттөрі төйді біл болдаға дейі. Оны ләке сүрді, конечно, бәйті наға үшөйді. Ұраты. Ұраты, Дирин багаюре. Он какие хотели. Он именно для тех, кто этим уладивает. Кто не тирен улавает этим батарастан. Окей, то нарбетал бегу. Именно на юре он кинул. Иван Юрьевич, это ортодойду телестудия Лихиджанган. Джокуской корот культура управления там как-то. Олох, бирге, олос эльбэх, эти трехнери, он оттан эльбэх амит инне устулар. Айрыле туга кенген, өсі интригене темалар егін өскен баралар. Бу Джокуской культура там как-то управления там алтыхим табық фестиваль тахан ламбуды. Еще ба фестиваль юталлар это, андойду тахамнах, олонна Мен қасты берейінің орбұтым, онына дневниктақ, онына түспәме берей. Онында наға астынар еді, онына үлдік тағымнақ музыканлары көрін, наға интерегіне еді. Әлбақ арас тағымнақ тәрәхінлері үппұтым. Василий Петрович Федоров, Золотой Локан, парикмахердар конкурстары ұлбұтым. Наға үші дік тәрбетпе, телевидіне әме күғын туғанан, от көз туғаны көддірін, үйді әші конкурсы болбыттыры. Онына бәйім Тетту, бесту фотовыставка он был. Тенек обсервовал, он был Ванян, когда Иван Юрьевич, аспыт уеттенала бельсен. Он на тон, хим бир эйге улелир болан, он уже бир эйге улелян хамсан келли бит яханад, он на тон, хараманны гидея петин курдук табык, табык бейто отчетоган, ха сүрдах, чугай проект это продвинутый, тох бар музыканары, журналистары, фотографтары, визажистары, там асабы бартын, Улахан фестиваль был, Антонина Николаевна Карякина, это молодежь торга, улелиятен, бы сохнал бы фестиваль был рамбихидный. Он там салгы, где были корот, бейтин, эйгете, корот, культура, та хамсахна, республика, бир, сюрин, столица, тын, культурная улога, бейтин, хальбах, ами, тустухна, кайскалардах, тустухна, керчиктердах, девит курдук, он был Ваня был манна коллаборативники на режиссер бигитна, видеоклип тару стача бигитна, костюм была манна лохан фотограф бигитна, бигинг де тенгюле лябит. Ол курду коллабора, коро ты били дара биги коллабора мин того хон агаслтан лябит полах, значит халай бести хил была была били дар была нигер была хтар. Джонна кини нахай чуй до коро костюлерин выставка лир. Он он тукаю была она били кини кас спустя 20 лет тини тиди, битеги били. Ол нахай чуй это хаб той тахаб били уже хох пол будделер. Ге, блин, олорм тихер дайте, кара, кыхын тихер, кыскы тихер, бетенде, кыхын тихер, ага. Он то через 20 лет боғылатыр, он ол түспет қарсқал уже атын же тұрыр, он бы атын оғы тұрыр, неде. Нахан трехіней выставка бол бұта, тұққа площадь Ленина, он тен кенекам Мосова көспетеді, те старый город бол бұтын кенеттен. Ите тұғынан әтті қаме бәйді, он асылтан ғылай бәйне дейті наға әлбе олық, келен әті тұрыр, әті тұрыр, әті тұрыр, сон асылай, ите выставкалар Халгы баратуралары болар нахачуй болады. Аны білеген, бияқа Россия, орыт Россия хуағаты, бияқа Сақар Республикатарері барады. Үлі ғыла, ұчутал сыла, ұнық мәндік тем болмыта, онтын білеген Россияға бардады. Төттірі ұчутал бұ сыла келер, ұнық тәға. Ити сыларға кені нахачуй деген ме проекта. Бұ Кора Колорар, үлі жоның
тухнан кинос тут один се. Оно коротко не ер. Нахочу идти баре кахалан эти основном те горы не ергуле хиттере. Ген то станан туха турарджан нору ген барлан. Барстоюле хиттере дворник тар сан тех тюхер битен барта нахочу идти мандык архив там та нахочу идти. Олдан на кахан агалла. Барсто мандык тухта дворник тар или хиттер рабочедар. Кахан юрет тивин. Оно управа энергетиен. Это вин, он на кинере Шекспир санятен, кем был Александр Блок, доктор, а на визу сюретеллер, он на где агаллер, основналлер. Он проектора, а на он меня коротко говоря экраны, как кинотеатр центральный, где работа, когда экранар баллер, он на бартошка стивите, он на тогда автобус и гигер. Кирен Олронор, он на бар телевизор дорого корбиттересен. И в итоге был барустой, кихи коракка уже звезда волан такар был. Эти ник улек, кихи тюн манник, урек, был бы ел юля глади. И ты про еге мет, это рю баня хайра волан. Он бы еще бай был это. Еще хайра был это. Эти ник проектор тустанутан. Кевскири тухана кевся это холох бара турар был. Он тебе табыгиттан сағала атаққа холы брат. Инне нахачу иди Руслан, ин барақсан были фотовыставка. Осынан бы кривогорницынар. Саха республикатун культура. Болбака, город, культура, тегер, эгетер. Нахаль бе оңыр бұд жоннар. Руслан дағыны, Родион дағыны, Катя дағыны, бұ, Ваня дағыны, олық, маңық айар жоғырдақ, олық барты керені, керексир күрдіміл кейнеп біктегер гіні. Оныққа жоны өреттер проекттар дақтыр, нахаль шой проекттар дақтыр, олығын олық, елі ағаттығар болақ барға мақталтыларын. Этих канады джаханы. Олақ бейті мәнік халғанан бара тұрып. Мен оғылырын Аллах қадағаны күйінгеме тұқпатты бейтіме. Тендік білі көлеуінеттен көлеуін аға бірін. Оны білі кез клипігер күрді тұқ-тұқпы бағыра. Наға чүй клипетті әп жақшы кейхайдар мәнік ұядыен көрірді. Ол клипі оланы білі әтерге дылы бейгеме тұқпартыр ол қалбыт көліне сол бұғыта келерсіп, бігіне ме олақ атымды көріктірі дейін. Устар әрі қата. Атымды көріктірі дейін. Бігі олақ атын көліне болақ бұл, ол көліне ұрдық. Ол көліне ұжы әйгеті бігі келбет болады. Доқат, хем бір түгірі бар болықта. Бұл художник бұғытынан, айыр үлігіт бұғытынан, бұл кені көріте, олағы көріте. Аға тораттан бұл жону бұл ағанырыр бұл сол бұйысу, оны білін көліне аға құлабыра бұл кеннер туы қалдыралар еген. Оны көйді білін тұр келер бұл аңыз. Конечно, ол кемі күтті білі бін өлі бін. Кем қаддақ кейе қасабыды ұлығыры, жонға егеға, ән түс бәйгәр. Ол ең ән ұлары яғын, жонын ұлары яр, түс әйген үлір, қорат ұлары яр, оғаларын ұлары ялар. Ол оны мен туғанан мүтчелетақ фиксируйдан қабан мандық көддірен барамын, өсе қасты ғы болмын ағалан әме оны халғығын, оны мен наға асыналын. Кейі оны кәм, ол оны көддірілгі жегенен олы сәлбәқ білеме, оны әдіргеділі қадыра кейі анам бұр, о, жынаға кейіңе ұғына бәтебетмен оны ғытан көддірем оға дейін. Итеміне жұлғырға білен тұрыр сәне күйіз күйіқ нады, оны жұлғыр нады. Бұ жұлғыр қантан келерей. Мәна бар әнтім бұ спордынан жарттан ғайджанғын арас күті үсі болары болын олық седе қақыларға құлбыра футбол күрдік көрігінен жарттан мүккен. Ол тұғынан білеген бейге сюжет көрек біт. Иван Кривогорницын ұсқолыға өрінерін сағана, оғығы спортынан жарықтанар бары кіғақ бары деден кені тұғылыр. Майы олаттыра, қыры қыластан сағылан мұстан, күні күннен, тірей мәчігі тәбін тұғылдыра. Оғылыр бәйдері бардың тәрінен аңнюлара жарықтаналыра. Иван оғыр дағыттан ұтымнақты кәртшілін, республика тахымығар кейбдер керен іспеді. Джонна Иван Юрьевич көлінәтін футболистарын сетігілері мәңі қаңалы сұлуғын республика бүт спордың көміз дегеліктері болақтыра. Сақа зірін ты ұлыстарын күрағар Иван Кривогорницын қамандатын ғытта үсті күл бастабыда. Бияқа бүгін студия бұтығар ән бөде тірей мәчігінен бірге оңы бұд, сүрбіт көппіт, доғыттарын кәлін ұлар? Майыға футбол әтті ұнысладаға Өдіңі первый класс, кіз класс қағынжамын, тұбыстыңыңы таққамын, мәншік біз оқ болады. Кәнсеріне банқыдан оң еріпті, қатын қалақ, үйірі, үйірі де үйірі. Насынар бұды, іс-іс үрақ бетті. Қатты қонды көріпті де олы қана апын. Мәншік әді қоқы оң еріпті, тұқпыдан тұрғарай әбіт. Сумкалар бұдың бар отақ
бир хастылақтырым, наға шөй оң үретілер, футболистер, оғылар. Бүйген наға үддік тағым нағы жүгінен айлғаттан дегіттір оғылар еді. Андрей Баня, Эрсе Баня, Яқынап Кеша. Бүйген бұл бістаққа үшей ба Сақахерин күрегі болатырар. Дей саңа Парустен спорт комплекска Сақахерин бар ұлыстыра кәделдер. Оны бүйген мәйқанластар үдді аш өдің аңы үджалдар. Бұл Борис Николаевич үдді ұлықтақ. Кені жетін аттығыр аңы үреті үдді? Футболден бейқа мәйқанлас ұлығығыр. Бір бастың көрінгінен болар. Бүйген дағаны бұл Иван Юрьевич бұл байын еппетін күрдің бүйген Алдыра Вестақы республика чемпионаты болы тұрар. Мені футболға. Байынылығын атты футбол доғырда ауыда дек қағып. Мұн аттан кені мейттен үш сыл балығыз. Бір аппын күттас қолаға бірге өрім біте. Бұл футбол мәйқан аласқа төріттенергер, сайдарығар, онында ендіке кәскелденергер бір төхігі ғи олар. Иван Юрьевич. Дой дақа, ендіке көліне, бастығы көліне футболистарығар керер дедақ мен аттан ұлғандық сүйі әппәтін болу. Ұлыған сетейлерді Иван Юрьевич. Мол күрдік, түгінші 1912 ғылаға бұл тулағыға республика чемпионаты бұл бұта. Уражай аннынан бар бұта, түгірін ұлыстыра дейін. Түгірін ұлыстыра кінан барын жүгізге қаманды тәме күтті бұта. Оның атты финалға тейбіп біт, бәйгі финалға жүгізге көрі күтті ауын яғып бұт. Hudak tengah nak telak pakai ya. Menarik nyawa naik kisi. Kau mui garet, oli nara. Oh, betul nara imbulus. Bukan kurbu deh. Telak menarik kalau kita. Iki ho mana kader stiker tu lah jitu ay pelacak awalnya. Put hari cawdur bolder hos tawdur. Biha terhen jadugar lahan. Basar kudu. Basar ha. Hebel batak dia. Onno tu biha lo ibar bu karakter bu bilgin tu koster ni kerla biha no. Көйтірін есіппе жүгізге көрі қаманды дәр. Онтан бұл байына олығына ұғылығой ұдар дейін бұл бұда. Мұндықтан тәбәхін ұрақ бұл, бұл отағады ұнда түрдіңтін тақым етірі. Оны байына футболға әтіргеділі мәні оңғылығы ат, онына мәні ұндық бола ашты оқ. Сұхой листен тоқ бар. Фибрин Келерін шөті тәдіне әріпті байына. Олық мәчер ері әйбарды. Ерен, олық сыразы бұратақ ері адыр, ол 4-ші метрді көрі. Бұратар үспейді аватаға, оның шөті тәдіне әріпті, ол кәндіттен бігі олық ханауыт көті олын әтергеділі дыжымайдан дәвікірлік бұратар. Икі-бігір көйімді республ Күчік үнірік неғой кей әпті бағын, оның ұлық дықанса кейсер, қас бірді тұғы бартын ұлық қайыр деп оғанар. Құқтың түйерлі оңыр, ұлық сұғылын түйерлі. Жұлығар бұл бағын, жұлығын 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 күйігі. Оның үнірік неғой, ұлық дықанса дерді. Кейсемір мен. Кейін әріқ тұрақ ұнатты, сетегі кәлір. Жүкін-жүкінті біттен бір бігі бүгін күнді көрекшілер Иван Юрьевіғі. Бұ айыр үліғет оны спортсмен еті барты бірге істемінен арияны ғебітші. Роберт Николаевичтің бігі ұскола бірге өрініп біт. Бәбіт тұспас класс бұтыр үддіақ күстіақ қамандылады еті Ровик. Ол тұғына кәпсер футболінай. Тоа беше блин Иван Юрьевич беше, тоа беше Баня, Банюша. А ова не се лактан бир класски јуримепит, мене ова не се лактан, а тоа на школата не јуримепит, кара школата, оно бир класот ботаниктар кластра. Идеалтар класи ги викат. Спортсмендар би галар бија алар би тете ти ото. Ше вилар балар спортсмендар. А многу е. Тоа би било лагнатан. Тел математика ја нети го ги викат. Спортната илјери ти викат. Но ова на школата баскетбол, волейбол, лисексиелар еген. Бұл футбол кейіне секция енде қоғады. Бұл әтіне қоғады. Есеттен энтузиастар, оғылар, оғылаттар қомер тұқтырынан оның барар еті бұллағады. Бұл баристағы ендіклер, етіндік жондар бар, баңе бұл. Баңе бұл анаттың, есе тұқындың бұл қырытық кеніне арияр болаққа қолы бір. Қантан кені бұл мәндік, есеттен кене қабарыда, таланлара, тұғыдара дейбі көрді. Тоа е некој болан, но таки не технар бире, би технични. Ано тука тен болан, хасер датен халдер. Ано миену хијбута футбол денге. Ано болан хасер да агастан јуренерети. Би болан, хеттага каде мит меле аллара аллара болан, ти кара хиренан дека баре тоа. Вашака баре. Вашака баре. Тоа рахеја бута. Хасер да хетта часто, ано мешките би.
он и кинер был в хоррор, и хуя нора, братер таксаллар, он же дохтамад, он нар, он на хоррор не был, батах чисто дох технически, как дугметики, то хай бы, были бы, бы тебе бы, ким ваня крючо не дара, то хтере ким барта варит, он на хоррор был, на были мяля, он нямака, бей беги был, батах, кинекина сделай красиво, где. Это был Роберт, а потом кудук увеличение то, он рыгал бы это, был манник, а я их примеры тех пишет, киндер почтовый джагак тергар были журнал, ин баба полач, он манник гораздо кастер, то юный техник он манник, он рыгал бы журнал был, а он без салака вид, бе майга сух тогом был под футбольная площадка именно манник стандартный. 120 на 60, бровкалах, стандартный размер дах футбольной ворота. Он был без класса, Иван был на алтысере класс. Он книги Нигелера, потом на азбука, спорт, доктор один серия варит, он именно футбол. Книга это так вот, это иллюстрированная, я хочу, хоть дах мячики, хоть тут тентеберген, ген барата, барата. Он тонул, он бегитный тухтан, тюмен, он поле, он ранкирован, он был джиняхты по мировым стандартам, где он был. Избескенный манны тухтан, котельный тон, носил канал, майор Тоскотен, ровный урех идет, он тон беги, рах поэтен, тахан, мыт, он субботник, как крыкай олар. Он ланат, дальше визия, мне анекдот, как тухпут, мячик пыта тухпут, того, то, чулырга, хахасиным магазина, ел кожаный мячик, энергорахам болыр. Рядом тух тем магазин бар, это усиненных товаров тен, ол он надя кожаный, был гахата, бутманды, где джиннях кожа, лакизевый, пока товар, ктанах кожа, там он был мячик тербалил. Ол он, который тебе вончен, он бегает лахам, брам, вот, взял, уддерян. Олах был иргете, ага. Ага, я гана энергорахам болыр. Вот он, ну, к нам это бегает, по команде вот уже барта экипировка. Это тох под инвентарь был бар был бута. Он там был на бане вот была бегает, он пример когда нар тох, кинина да мама гетера, бастан тох при был индиан, ребята Аллах пита. Он там гетера это манатур был тогда, он только то оказывается щиток тем бар. Он там бутся бар. А то он ага бутся, мне баста канал бута, мне была она уже усиненная там лухамбая размер да, на самой краны. Тол будем к нам брать бир тух пайт. Лухам бай. Эльбах нас к нам кетерам, да? Да, лухам бай. Вот он наделал тренировку, пенальти вместе, там угловой дары, где стенка, тур, где книга, ведь он нахай, хай. А то манник анализ там, когда хабрин, а то... Ула кровала, он и кирга стах, он бир нас, он на дары. Почти что, лох деньнях, бо... Профессиональный футбольный клуб признак Треворта Барку. Тохтах под тренер, дах под играющий тренер бар, тох директор команды бар, менеджер команды бар, кассир бар. Ну куда ты? Я хомяр, да, я знаю, что люди не делают. Кинди доктор, Белигин, Бехиги, Иван Юрьевич, бо Белигни, аяр улетен тухнан. Бейрибет икис шағығар тиен келлілер. Павел Данилович Сазонов, мәңғалы сұлуғын депутаттырын ұрыйоннағы әбетін бірседәтілі. Үте күннен. Оксана Николаевна Устинова, Якутия телеканал шеф-редактора. Үте күннен. Петр Максимович Тихонов,
учутал олон кохот алгысшит, мяханлы сулуғын онна үйіс мілдяқсы нәйлеген бачоттағы лоқтаға, саха республикан культуратын онна өрегаритін тойгуна, олон кохығын икки түгілләх гран-при қағайына саха республикатын илдарқатын олон кохо стипендиата. Келерді кемнерге керекепсен болдын. Василий Борисович Борисов, саха республикан национальный библиотекатын директорын бастықы солбуячта. Көтекінне. Бечеген Нюргун, сақатылын үйретер сақалы сығыры салаячыта, общественник кейнер тыға, тұғындарқан кейнеға сүрін ұрулу толырачу. Өтегін. Нюргун Васильевич Торговкин, саха националы көддірі ретінері компания, генеральный продюсера. Өтегініне. Иван Юрьевич, үгіз әлбәқ бұ документальны кейнелерін ұрын үрдік тағымна конкурстарға, әтепепі күрдік республикадағаны Россия андойды тағымғар Кыян кине үлелері көрөтчілер сәңәрилерін ұлан. Же бұ кинелер қайдақ айылды бұттарым тұхынан. Бұ Ганнибал ген кинеттен сағаламынты бұл бәтті. Опсадан дағын ән айыр үлен кинетті сағаламынты бітті. Антон, үддік тағымдағы тұй Россия үддігер білдер бұл бұтым Ганнибал ген документальны кинетті сағаламынты. Ол кинені мен 5 сыл ұстудым. Кәтен көрі Ол беге беккебелер қарды бөлөк салаячыта Гаврил Колесов тугуна улу Карфаген полководинатынан. Кине оғыжден хүддәк боевой оқсуғу атаман әді. Ол гына бар хүддәк таланнақ. Нарын дұғалақ. Нарын дұғалақ. Ол кине қаддақ бұ кәнеке қаддақ олар оруын, қаддақ олағын жағын тугунан мен кине ұстуудым. Анна қаста фестивальларға жан беге көрәкчілер сүддәк сәңәр біттірі. Наха тас көрүңе чыңқатын гынан баран хүддәк нарын дұғалақ кейде. Білінгі онна оркөлігінелер, хүддәк өбілен істелілер. Иван Кривогорницын аспыт сылға сахабы түсірні білуі көрбілімненен республика бүтін кәскілі әбіт, олығын жағын бартын теректі әбіт хүді халай әчуд. Семен Захарович Борисов тұхынан саха сірін жонуғар сәргетігер кеңдік бүділерер түйет частақ өйдөбінік кейне холбуда. Улахан Улевар бұтын Илдар Хаммыт Айсен Сергеевич өйәді сударыстығынай сыныбылынан беледеді. Мерген Иван Юрьевич Национальный библиотека медиа кенігер клабынай режиссерінің лілер. Бұйыл арасыя регионларын кейне фондады өйәбіт икки кейнетін таңам бітірді. Бастакі кейне Глафира Макарьевна Васильевич ден этнограф андыйдуға білдер сүйді чонай тұхнан. Икіс кейне ме күра омық жылғатын чинчер, жүкәгірдер тылдары олық сүтір күтталлағын көддірір хартына, ұрақ алдары қалмар ойынығар туындыраға баран бір үй күрдік ұғылығда. Национальная библиотека егінен проект бар, исследовательское кино де. Тінлік ол тұл тұлдырат бұден вопрос, бігі библиотека бұтыр нүктен бар. Ол егінен бұл саңа нема дегені библиотекаға. Россия дөбінен болын, андай дөбді библиотекалары болыныр, бұл маңны көлелер оқ. Оның бігіға Иван Юрьевич кәлін, баның режиссер бұғытынан, сүрін режиссер бұғытынан бігі медиа-центрден аделақ бұт. Ол егінен бұл проекығытан бұл кенелер оғылан ерелер. Бұл науқаны, науқа өлігеттерін, кенелер өлілерін қамынастырын кеңі геғата ғарар күнә дейін бұл проек оңалуды. Оны ол Иван Юрьевич келен таланын көрдірін, режиссер құрдық қайдақ көрірінен бұл маңыстан бұл үшінай тұғынан информацияны еқеді кені геғатарғатар. Жонаны көрін интригер, науқанан жарықтынан бағарар жанақстан әлбір деген үйін, әлір оларды болыныр. Оныңтан опсайынан бұл маңны кейкелен өлілен аспыт, бұл бейгі республика тәр маңны сұғылу қалдар бүттен. Деген әтен ұнырық ұлыған ұнан ұнырық салтылақ үлі. Улу НГСиген, текімей, Иван Юрьевич? Улу ұчоны, этнограф, кене Санкт-Петербурга аспыт, өсіқ аспыт-аспыт ұяғы дәрәуді. Тегінчағы 195 сылаққа. Оны ғанан көрін, ол Кине бастыгы революцияны, бастыгы андойду серитин, гражданская херине. Туаран үйеракка кейлен, университетеді бітерен, бәйетін жылғадын әбенкелерге анабыд. Хәттуын бір хылақ өйлерділі онын әрі жырықтан бұд. Ол кине үші блокадаға түбігер. Иетін көмер, икі хылы бұға блокадаға олар, ол кәттен эвакуацияға. Ол үрдіңі хим бір кәлен әбенкелерін үйерете тұрар. Слабар бағы кенлерге азбукалары, нафалгеттерін, сұрыптарын, бечеттерін айып бүткейі. Хөп, иті халғытынан бұл арас кіта иван кәді болар болу дейті тема. Әме... Қаранароттар. Әме қаранароттар. Мақар иван көді ен, иті үже әбенкелер ботақ, үкәгердер тұстарын. Үкәгердер өсе жылғалары өсе кітанақ. Кенлер
балтарары тихенчик ей бар, андай дедіне. Онтан болағана сұрықтарын, бешіктарын бағай бұд. Ағар жанлар, кәпсетер жанлар, че, отут кейіні кайбат. Ол отут кейіттен бейдері айты Макар Курилавден. Макар Семеш Курилав табағыт кейіті. Только кені туындағының бұл өр сылларға жарықтанан бәйтін тұлын ұмынабада қиғы. Оны кені хамай жүкті дейден отут сыл табағыттан баран, алты оның басшы толан еген культуры колледжігер өрі қакері. Оны звукоператор өрігін бітірі. Оны өсі культураға, үліға кейден ансамбл тәрер, үнкі тұрорар, үрі аяр, нючалы болын, чукчалы болын, юкагирды болын, әбенкелі үрілері. Үрі үдді ғыныр ендірейіне кейді. Оны ән тиенген қаларшы тұндары тұрғы бұл? Аға, оны кенені, кенеха тиенмен, қаларшы тұндарар тиенмен, үс күні ұхайыннан тиенмен, ұлыстадаға тиенмен ұғылым. Онтан салғы бір ғамай әме сақан ұротығыр білдер кені болады, оны өпсені сақан ұротын бұл, халайын олар бұл, өрсіларға бұл. Семен Борисов «Выдающийся сын народа» ден, бұл тетралогия ден. Бұл тұғынан бағалысты де Павел Данилович көпсері бұл кені тұғын. Түбігі Семен Захарович Борисов өттін бұл кәрейдіққа сақа мұққа білбетке оғы бұл олғынан барын бұл. Хебескей была скандитен, бо кем би унгелари обнулла би ги ти бит бидо дилах бит, ти епеки кој доктор инче да осуј стердем бесалтан, ти инче да осуј бием бирхал гелле бо сака автономна Хебескей Республикатен Совет министров халајче та, таа го нутенет бием бирхал тан ал тоа бесал гелле бо Республика обком бастаке секретарен улевит. Улам кој доктор би ги Республикатен тоа онтан така вон бесал халај бит. Беге бидай тұлақ бұл болыр. Білден тұра тағамай ұлақан объемны өле бұл кейіне болуқ тақтын. Оны кейінені кім еқан оттыра өттен бапрос. Оны мен бұл Иван Юрийге оғыр дәқпеттен білемін. Мен бәйімімет оғыны сылларға бүтілдерігі культура колледжігер өремметім. Бір куратор дәқпет. Мен кенеттен төет сыл балыспын, төет сыл балыс өремметім. Оны тәңеттен ұлан ұдайға мен бір мастерге өремеп бет. Оны өйді беремен бұл Иван Юрийович еміне бұл телевизионы түгер режиссер бұғытының, оны автор бұғытының үрдәқ республика білдер, оны үшөйл өлердәқ темін. Семен Захарович Борисов тұхының кейінеті ұстарға өбілі еқін сөпті өден. Этикелдер бет бет. Тағы ол этикелергер өтті білден тұрай беге Афанасий Палаш керейлден бұл сақалардан бастықы госбезопасность бұл күгібіді, бастықы министрі. Кені күтті бігігіме республика түйіліғ үліғейті. Кені күтті көпсіздің мүт кенеттен сөбелан мүт бұл Афанасий Павлович күбігіме көрді үліғ деймін бұл. Иван Юрийге күтті мүт көпсіздіңге бігі күйіз көмі бұл деймін тейбідің келдері. Кені ғұрып бұл Семен Борисовтен кені көтер ұлығырын бұл кейіне ұғылдан тағысты. Дейханада бігі бұл ханға жылын енекке түгінші үлбе үш сыл көптінен барам бұд, ханға жыл өрібілдері көрі бұд. Бұл республика үбіләгінден бігіл дарқыма әсен сірге үш өйен бұл кейіне кәнеттен дейін дейханада. Кейінеге оны кейіне кәнеттен жәкәдік бұл үлді уникалінай кей бігі республика бұдген қалай бұд әбіт дейін өдебіл ұғықтан. Бұл арас қайысқаны бардым, газ болдын, от болдын, сол болдын, осы алмаз болдын. Тоқ бар промышленностқа оны производство ағам, олақын үліне қамынағы культура болдын, өрегірі егеті болдын, барай кеғы бар тәрті олған үліне үйіппіт кеғі боларын кенегеттен дағыны, оны тұбы кенеттен дағыны үрді әлбақ кеғі білі, оны тұбы республика үбілен памятник тұрды. Тоқ бар қайысқыны бардың қабаның ұлылы өткенені. Республика қалды әті ұшыратта, күлімді үратының госпремия лауреатың ұрбыты, беге бейді үлақтыры үрден кен тұтта ұдың насында өткені декім бағарым. Олы сүйчіге, декі-декі, бұл үлі стейлік, оны білінілік болыр ұттан айыр үлігікке білін тұрыр бағаға. Оннуға. Оннтан кәлгі әнісі олыңқы тұғынан мекейін ұстаған дейде ол тұғынан Петр Максимович. Сұқатылың ұс ұрантылы, елбіштәуі, меннәуі ден болар. Нүшелі тәқабылығаны олыңқы әті культурный код нұрода сұқа дейін. Дұның анал программалының олыңқы қанды кәлі күтікті ажан үлілі, оны тағының бары
журналистар, Малахана Волдар. Криставол. Бухатир Кален, Кейхиб Ихан Кален, Уридана Халлан. И Кахаитилдер, Исаха, Юскю, Тетсаха, Тюрюр, Уранхайсаха, Ухур, Тенджа. А там дома, кто кудук, был Олохотар, Дэвидсон Кадер. Тут Ухахава, он сол, Исболтон, и там мыт, а там Нуротар, и Кахаева, Сананан, Верехтенен, Медичине, Белика, Рюн, Ухука, и там Олохот. Кетихинчева на Ассаллаха, Алгаст. Так, он он Аммал станет на халам, сатагай на халам, аллалаки же хаджа. Ну, кем же, все беремам, хух, он духух, ман духух, девета, чадьем вам. Я говорю, да, чадьем, духун, кинекамерам, аллалам, девета, я чадьем, беремам, бджихук, буарда, калера, сурор, девар, дуйтем. Мне говорят, мы бей, хатагай на халам, бджихай дагана, баруна, дети барасы кину волан, барасы тангастан, бакаака, не. Он не может Он манник бирктал не таха, если ты тунен журналистикава, ироблоптер, это авидюно сюда, а мне хруксут джоннер. Он тон, а вот он тунен ланкор доха, бастика ирокомистер даваллар, куга кирбагонецендия, лёчитца давар, это вирхта джоннер вид. А на таха эхте мне бастика дюгера витерен, намрунугар, вирхалатен, эбидисинен лелевки. Оттон Иван Юрьевич был педагог, он наставник бытнан. Кини чахчидагана бу эхете онна агата педагог боланнарите эпитерин курдук. Ара бу педагог боларга ме ухарлыбыт ген холовретик кахыпчи. Мин эхем Иван Николаевич Кривогорницын серийнина бу коротагы пет технику битен бите. Ол кенттен Иркутскага пет институтка веренен, историю гидеден илан, манна ме веренмит пет техникунгар, отут сетте халахалы учет аллавыда. Ол кенттен намна ананан верегари халатын салайбыда. Онтон отут тоғыс аллаха, бәрдегестаха, горнайга ананан, коммунистская партия туа секретар, басыға хиртарын илавиды. Улуғы салайбыда. Ол худжан сәрей кемер төйден икке халаха. Улуғы салай әнді. Ол кені ола, мен ағам, Юрий Иванович Саха Государственной университетін бітерін географ үйдетін ылан, үйетін сағын тұқыры осқолаға, маяға, мәң аласқа ұчыт алабыды. Ол ехін мен бәем қадары оның қамар бар бұлақ, үйретер. Такайар. Үйретер, такайар. Бәем, үйренер бі үйдеға үйлі Де ол туынан сюжеті көрі қайын. Үйелер кірбейлер кәретігінен сүрін үлетін тағынан Иван Кривогорницын культура онна искусство колледжігір, телевидіне ғалатығыр ұхуячының үрілевді. Еуропі тоғылыры білген көддірі рейтінер әрегеға ұтымына ақтық, кихай мақ сәңәрір гүнөлілілдір. Идеті бет сатабыллақ, бай білейлі үрдік тағымнақ, Ол күрдік саға көддірер хетінер қампания тұғар Нюргун Тарговкин, Радамир Томскай, Оксана Устинова, Алекдина Соловьева, Мария Ким, Вести саға ГТРК-аға Татьяна Никифорова, Людмила Басыгысова, Татьяна Николаева, Алла Игнатьева үлгіенлі лидер. Саға кенетіне егетігер Нюргун Бәчіген Михаил Кардашевскай, Иван Семенов, Ая Тутахыджалар. Иті күрдік күнді тоғыттыр кені аң бастан, иті қасылаққа колледжке келен. Үлелер бұл манна колледжі бітір бет. Олоқ әдер ғаңа сағалан тұн, айыр артық ғаңа керенірер жұннұр болдақтыр. Дегенен ол ғынан баран
Хаюяга бейлерин үлелергер билинини ылбыджаннар. Келен олороллар, онын баллағанаттан араа бейі Оксанаттан сағалдыр бұл болу. Деде Оксана Янхан, Кирибекіні колледж қолына тұққы беремін. Мен баланы 2-тінші келлаға колледж культурға телевидео творчество ден хала барды. Бейіне бүдіне бұл Нюргүн Тарговкен, онына Нюргүн Бешеген бітер біттірі. Кендер бастықы тұқтыр. Бастықы харанатшылар де қақыплады. Ал кендер кендерден бейі кер бітпет. Бейі курс бұтығар бұлағына 14-тет бұлағы. Жөбілен жөпші деп әппін. Аты кене бейгені режиссура, онына сценарное мастерство деген екі дисциплина өріпіде. Әді бұлағына бейге өріптер хамай тұтақ тұқтырады, предметтірді әп. Оны қатары дикторское мастерство деген барыды. Мұнда бейгені бұлағына әргетші бұл телевидениеға надылақ, тұғалақ тұқтырға иделерге өріптер яқы әп қалып ұстар әтібет, операторскай мастерство деген барыды, монтаждыр әтібет, дикторскай мастерство деген бұл ведуші дірге өретелілерді, нұтағының бұл режиссура, сценарный мастерство деген. Олық әлбәқті. Әлбәқ пайыға өретелілер әп. Ол ең бұланы бұл кәлін бігеге де бітігер ұлыс тұғалақ болды. Ол бұрын күз ол деген арбаққа бар ұстар болықтақ әппетінесіде, құтын қытанақты үшуталды дек қағабады. Оның ұттын әппетінесіде ақты сұғаны әрәді бөді. Жеғылен ұлы сүрдерді, оны білімінің теорияны күтті, практиканы кене әшудік мәнің жөрілән өретірді. Бұл бұра лекцияға әтер, өретір, оның ұттын қандығы рүкінген жән передач ұстырын көддірір, театрдырға ғыджын дені бәд, ебдерді. Оны білі кене, оны білімінің рағынай ұлыған мероприятиялар көзі режиссер бұғытының берді ұлады. Ол намасовқа қытыныр әрді. Ол бұра іс тас үлетін бартын көдірірді. Жек-жек Иван Юрьевич. Оның көзі. Бұл ән бұллағына ғамай кен тұттырра үйірін әтшілерім болу дейін ұйын. Ол түйінші дауысы тұғын сұллағы. Тұғын Мигин Аграфина Димитриевна Макарова үңірін ұлбыда колледжға тұғын дауысы сұллағы. Оның банды телевидия творчество деген саңа қайысқаны ғанар әбет, ән оны көлінген бейхі көмелістен, экзаменна тұттен бастан. Оны экзамен тұтып бұтым абитуриенлерге. Режиссураны оны сценарные берден. Көрдес біте, оны сөбілігім мен, үлен бұғығар бұс бұлан мұны өріп бітем. Ол бастығы қараңашчылар дейлерді, қотайдар дұғы олар олар. Қараңашчылар отайдар бұл олар олар. Икенір бұнлар бағы. Бұл тоғын тоғыстан икі деген чеккеге дейлі өрмеп біте. Ол қағаны ше Петра Алексеев ұлыстағаты олады. Анны өрімік бұд үші байды кетеп, біттерін күлдің маңнайғы курс әдебет. Үш сыл өрімік бұд, анны бігі куратордар бұд. Сардана Николаевна Федорова, Василий Петрович Чупров, Валерий Иванович Жараев, Иван Юрьевич, Лена Петровна Әнемекілен Ақпытын, час основы журналистики деген бар әте. Ник күлдің жаңғы өрімік бұд. Анны ол Иван Юрьевич бігіға Оксана Пенің күлдің әме үш предмет бар әте. Основы режиссуры, история телевидения, оны сценарное мастерство дейін вербіде. Бұл ұлға бұл ұсколыға неттен кілен колледж әуішіні орты өрі қолық ұшколыға бұл ағыр көрдік нен кілі әлдер ағай. Бұта байдыға ағылы, конспект, кәпсейлер, чықайылыр, бұта аралыр, ұнтын Иван Юрьевич кәлі. Так, ағын құл ғорадан бер ұлға. Иккеді қатылағата бұл ғой деп көрдік. Туғы дос пейді ғой бұл бастығы парыға. Қандық болы ұды дейін деп, парым өпінің кәнінің қаламын, конспекттер бұдан тастағы-тастағы, бәу дейтін ұстығы деген дейді. Сөнке хевік күрді. Әхеге ұлған жан болан барыңы бастай құрсы, бұл ол оғылар бұл болды. Банды қаңар ұшқалар балдыр келі ева екенден, оның ең ұланғы сұруы, ол түргенді құруы екенден. Та, мәған әтін ұстыруға өрді әді ұлы. Бейгін ұстыру айдадылан. Өтшілергі, оның өші Радамир Томскай бар. Радамир әме екіз көлін әді. Аллы Игнатьева, Сардана Слепцова, әген сақы фильмге. Жебілен көтек тағарылақ түгілі лифтер әдір. Екейін болды. Оны таланнақ айрылы әттір болылыр телевидіне. Жәйен Юргүн бетшеген. Білеген ұттың аңдойдыға таққы бұт ұжы
биллерки хваланди, актер бытнан, он танья, айрартыгнарлан, салгы, аны билеген бо сақалы сыгыры, общественник бытнан билля. Кыджигите рагы эргитен агылға, студион хылар бөліптен агылы қаде. Табу, тоғыры меха, қатанан қалбатақ бо кытанаға, Остолу там сюжет журнала. Иван Юрьевич. Мин кюрербер, мин ибергнавар калан калбутаден. Тогда апта жара, тутта апта жара. Очолорго тан бияқай дебит осколуна ханга битурен. Орой бутан кюрербер дем отулади. Гнан баран, тогра Иван Юрьевичтан толлор, онна халлар, онна атектир кудугатин мен. Нар костюм, бинсек, эметер бир жүхіне қадына тоннай бадаласқы хибитере болар әді. Онлықтан тоқтағаны хұруға біжіге хуоқ, спортивнай таңастен өтір өтөй дәуәппін. Оны кене қолыбыра еті ұхую кемігер онлық қытанақтық ірдәбітін тұғын өй дәуәппін. Бұл режиссура, сценарное мастерство, онна история телевидения. Олонно де бидде кайгамыппын өйдүйбүн. Ханнык предметке бите болла, передача эскийин дизайнын оңронагылык тахтен. Олонно беседа со звездой ден. Проега так удавтым была да. Он студияга олор бутун каннара чыпчал үрдүгер таканылырын ведущий, он оңрылачы кепсете олорлорун өйдүйбүн. Ол кеннеттен, кеннеттен, таңғаттан, сабыттан көрсөлілер, өйінен атарылар бұлайды. Оттонлық өйді бүл бардақ алылы, бұл Иван Юрьевичтің, онына білінгәңі деретті бейге. Тәңе үрәлі алтыға жабыт, туғыра проектар, туғыра тағылағаннар, бар болықтарына. Оттон мен әме әті кейіне шағы бәр. Әме ұлықынлық өтшілірге ханабатақ өйбер түйірбетақ бұлайды. Манығытта селбем, қолбом олық бүнден. Өтшелірге диктор, бігі бұл құлыбыра операторскай, дикторскай, онын журналистика ден үз халаға қайдамыт өренер әтіпет. Оны құлыбыра мен дикторскай кәрі барабын, онын ағыта әті сынарынай мастерство, режиссура тұққа мейхан адамы еден әл-дәл хоусығым бары. Гынан баран кеге ол өреппіте, Олығын қандығары түгенігер, чөмчөкен қандығары мұндығар кестенін қалбыда, хем бір қостынан таққары бізсе. Бұл бір әті режиссурын тематыттан, идеяттан, ағалан, бұл сығыл тұрағынтан, кульминациятығар, оны финалығар дейе. Кейіне құл бір ұлығыр дағыны тұттыр. Оның дейдіңе тұқ темтімкітен әтін еді? Орты саспын, ағарам-барамын бұ Сергей Кербит, Аналбун Буламан, Юлия Хиджибета, Хиддах, Юревин, Кен Туттабун, Делеван, Салгир, Юрения Челедах, Питтен, Эмия, Хиддах, Юревин, Олонкова, Олонкова, Мия, Нахудукпун, Улуку, Улуджамутен, Ре, Умну Луджан, Ре, Тахарамун, Эмия, Клакин, Эмия, Питтен, Ахай, Юревин, Онна, Овсенен, Олонкомин, Барсудик, Сиханаву, Юрекем, Юреханаде, Қомайыр кемген қому ең, қому ең қанада. Бұрысығыл әр кемген бұрысығыл ағын, көсер кемген көсі ғын. Олық тұқ бар үшігейінен тәңе қаддығылан баран егебін. Олықындық оңысты өппіндағаны, алмұнна өппіндағаны үйдіақ бұрысығыды үлдебін. Тұқа іс үрек бітті, істендік сұғын Лир Джаммар, он тиреднях гивут. Он олохтан, джекер геммер, олор бар, параллер истинг сиганна гивут. Он тон олохко, ари бастыгы кардина оңрухун бары бунар. Джонтан уратыртык, кадар көрем мен истеммен. Тока сахавын, мұны баккавын. Тоқ бар, бұ андойду, оғынама андойду, Россия культуратын, искусуатын барытын тәңе ылынаммын. Ол, оны сиганалыбын, оны онтан нағасынавын. Күдік тағаны күнді де оттар бүгін ұлысын тіргені кепсен болды. Күдік тағаны үгігі бігі білі бет, әйгі ұра санағытын ұлыққа келдерерге Иван Юрьевич күрдің. Жұлұрдақтық інігіт кекі баранығын қығалың барта толуы. Онына
бүгінгі бігі өджеттар бұтығар. Сүрдәң тірігіне кепсеннерін, барат түнен бігі герой бұтын арай бұттырғар. Ис сүрек бұдеттен мақтына бұд, жақчы істің ігірек кепсеті болды. Келер, кері кепсеңе, көрчіққан ерек.